Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Pump Storage Project PSP kebiji puke chedondun thekthe pusi Phuloni Revenue Circle adung along kachesong amei kepadopon. Lasonsi Phuloni Revenue Circle adung along Phaikuni niphai 13 arni Sok, Longtar, Longhu lapen Langparpan rong 26 arat atum All Party Hills Leader Conference APHLC asong atum pen chingrumsi Pump Storage Project mate PSP aputhak kekham ke ajaimek kedengpon. PSP ke netum nangne, PSP ke akenangsot ave, PSP ke netum ale ave. Lasi Phuloni constituency arlo inglong kedo arong arat atum ke PSP nangbi amatsi nangbi longle pusi kachesong amei along pen ningjepon. Laso along APHLC asong pen Bikram Hanse, Dipen Rongpi, Kursing Timung, APHLC Women Wings atum ta chetongdun. Lapen laso along alohi aman apeng pen Pranab Doley sitame chetongdunsi PSP kekham khevek nangji, lake Sixth Schedule arlo along akenangji ave lapen nangpangni ta un-e pusi ningjepon. Lasi PSP jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pangni bor-idet pulote sodak kachesong sitame dengpon nangkokpo pusi pherangke atum along nangpachinidun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Pini puthot All Party Hills Leader Conference, APHLC pen ladak kachesong mate protest kedengpon nangkok abang lahenlo. Kedamtang apor ahut tame ha Benhum along power pump project, halabangso project kebi diya aphan bor-iponlo. Puvoiphit sitame haladak kedo arat atum, rong 11 arat atum tame, Lochin Langso arat atum tame kroikredetsi protest lo, chesongponlo, labangso kachesong pen halabangso project nangterek nangkoklo. Non puthot Lokhijan, Langparpan, Lokhijan pu rong 27 arat affected do. Laso arat athai si non abangke nangkebi aphan bor-ilo. Lasi ladak lethot tame rong 27 arat, rong asar pen chenglok, amekar pen chenglok abangke labangso pump storage, power pump storage labangso project ke dak bilongle pusi alanglitum pulo. Kipu athe abang lahenlo, project vangve ako ladak rat atum pen consultation ave, rat aphan kapachini ave. Labangso project vang pen rat atum ale kopima kedoji, rat atum kopima kesungji, advantage and disadvantage labangso alam thanthe. Latum aphan her hap hepin pen, papherere pin pen, netum project nangne pu paningje long atovar thothe. Sita international law along tame langlo, itum UN along tame langlo hadak, haladak free prior informed consent, di FIPC, free prior informed consent. Rat aphan therthe pin, hap hepin pen, laso project nangli piji ma pipe ma pu paningje long avar ha tho nangji pu do. Sita labangke avedetlo. Nonke kether kehap forest alongle lake tangho, longle patta ave nangtum ke tangho, lahai pen kethersi rat aphan project nangbi bor-ilo. Lasi non ladak arat tame thurpaklo, laso project aphan ke chedonde. Lason thakthak si ha West Karbi Anglong, Harakunchi along ta hadak ta 1500 megawatt power pump project lo hadak ta bidam. Lapen hadak arat atum, Tiwa atum lapen Karbi arat atum hadak ta chedonde. Jur jobosti forcefully non longle ka-survey dam akam hadak toilo. Lasi hadak ta chedonde, lapen dak ta chedonde pusi pulo. Athema lahai project kevang pen itum kopilo ale kedoji ke? Ale kedoji kama ave ke lake, pini arni ke India along power company aphan keran bom ke Adani Ambani atum si ran bom. Adani si power aphan ran bom mati. Power aphan lasi nanglang bom. Lasi sika isivet noya isivet ta lake Adani arideng sitame. Dak arat atum aphan Tuliram Ronghang pulo, bang 1000 arat atum aphan sakuri piji pulo. Are, konatsi employment kedoji a-scope ketheklonglo? Solar project along, Borjan solar project along ta 1000 employment project piji pulo. Solar project along netum langdamlo ha. Mikir Bamuni along langdamlo. Haladak rat atum Karbi atum longle chipidet. Chiri pharo kethom alongle chipidet pen hadak kelongdun boreng avarsai mate security guard inutvet kelongdun. Lasi dak ta lason thakthakji. Longdunnei ta bang thom phli si longchotji. Lasi itum apirthe pen itum arong, ha phusar phisar ancestral itum traditional land, iphusar phisar atum alongle kethikang, laso alongle itum kachojor pen ke ilitum rengji. Lasi non mat labangso project ilitum nangne. Sita ilitum autonomous state jongsi longlo pulo tangte ilitum dak kaprek kaprek thedung a-project tame itum van unji. Athema itum power ilitum arideng si do puke autonomous state van nonte. Ilitum kaprek kaprek thedung finance department pen chenglok ilitum alongsi do puke. Sita non ke itum lahai project kevang ke lake Adani Ambani aphan state government aphan si ilitum ale pathechot. Lasi nelitum APHLC pen tame rong 26 arat atum, arong mekar atum, rong asar atum kachesong along nelitum APHLC atum tame arjapdunlo. Lapen Assam pen kaprek a-district pen kevang, Bokakhat pen Pranab Dole atum tame longle kacherai kom kachesong along kevang, alanglitum aphan tame nelitum chorolo, nelitum aphan jakong nangkebidun apot, lapen kadokave aphan tame nelitum choroponlo, lapen labangso kachesong nelitum arjap klukpo, lapen ladak ke nelitum khamkhelo, ladak ke bilongle pusi nelitum pupon. Pangni jongsi pangni bor-idet pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council si adai si enai. Rat atum rong 27 arat atum kesung kepho, areng ahu keso, jail kejang punoi, mo mane jongsi apran damjui punoi, Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council keja atum si lake adai enangpo. Athema lake rat atum aning hanghe, rat atum aning hanghe asai alanglitum klem bor-i nangne. Lain. Pini ladak Phuloni ahavar along Circle Office athengno neli labangso pini arni kachesong angdeng nangchetongdun ke PSP, Power Pump Storage Project pu labangso APDCL company Ambani atum. Labangso Ambani atum company nangkebiji pu labangso pump storage project adim nangkebi. Athe neli longle, neli hidi along purilok ta kali. Kadokave rat det pen nelitum chingrum nangkok ke kopi apotlo ma. Labangso aputhak ke neli ahin pen kepudamji, neli ahin pen nangchetongdun ke labangso a-project dak bi pen terek nangpo pu ajoine si nelitum nangchetongdun. Lapen te neli aphong aphong ave avelo kethe keding atum aphan ta choningri setame halabangso kachoningri ta nelitum aphan lam arek nangpu nangpinte. Lasi pini arni lethot setame neli labangso along klam along kachesong along nangchetongdun ke lahei henlo, nelitum la pump storage project abang ke nelitum a-state mate ilitum state longle aphrang ke lahai nangklemkledet asonte nelitum inglong arlok, longku longdang thepai thereng teke ingnar apok arum nelitum dothip arjap thip dokluk arjap kluk pensi nelitum ko-an one kachesong. Lapen hala neliphi neliphu atum nangdolinja nangthaklinja apotsi labangso alongle aphelang nangkadokhol pi tekang alongle non abang ke pump storage project atumsi nangkethiji, nangcheraipiji. Labangso ajoine si nelitum pini arni an ladak dharna ta nangdo nangkok. Lasi nelitum dharna nangkedo-i ke lalo, laso pump storage project pu labangso angdeng akam amokha dak pen nangterek pipon serakrak nangpo pusi nanglitum media abutung aphan ta suri suri kardom pajir. Pen nanglitum nangchetongdun apot media abutung atum ta nanglitum nanghumridun thek apot neli ahin pen parlo chorolo. Lasi nelitum ansose si nelitum labangso pump storage project nangphlok pipe tik, nangterek pipe tik ke nelitum ke ansose si kachesong pangtang jela. Lake neli long rong asar pen chenglok, rat det kadokave neli mekar chot kali, neli methor chot kali. Kadokave la rong 27 arat ke non ason dak thaksi nelitum ingtang kring pensi chesong ponji. Si neli ahin pen ke lapu-an lam pasi. Ladak rong 26. Roma khari kapta hol alang elo. Lapen hol apu pen. Lapen akhai Suren Bey alang. Oh, chetong pen. Tangkring abang pulo. Non nelitum ladak Longhu, Rongtukong, Rongtara, Borlangso, lapen pu Sarlok Teron, anke Lokhipahar, Ronghang arong. Ramsing Ronghang arong, lapen ili Jangphong arlo, lapen Torte Langso, lapen dak Ji Langso. La plan ke chedon undelo, laso project alam aphuthak ke. Nelitum kadokave la rong 26 si ke nelitum chedon un thekthe. Bang chedon atum pachedon nang. Nelitum chedon un thekthe, bang thoisi alongle dolap, ahidi thoisi dolap, abagan thoisi dolap, alongle phelang thoisi dolap. Halatum aphan bang alongle pachepek nang, hidi alongle. Nelitum ke hidi alongle ta ave, inglong alongle chot apot. Labangso alongle ke nelitum pek thekthe. Lapusonsi neli ahin pen ke nanglitum aphan ta lam nangpangdang piponoi pusi nanglitum media abutung aphan ta choningri krim. Si la-ansi neli lamthe. Si neli labangso pump storage project pu along abang ke kacherapdun echet ta kali, tangka le kelongji ta kali. Tangka le nangpile neli kedengji ta kali. Athe neli labangso alongle ke non la hapreng 20 ne kedo, hapre 30 ne kedo. Laso alongle abang ke neli non la nangparlo piponpe, pajok plot plot ante. Neli soselet, neli sosilet anta laso alongle ke checholongji. Lapusi neli laso alongle abang ke pek thekthe. Athe neli pekdetlo pulo tangte non neli kai pen amatsi jutkokpo, apotsi neli chekroidun thekthe. Labang ke pek amatsi pek thekthe. Ajat noi neli un-an ke nang arjap kluk pen chesongjelang neli ke. Si neli ahin pen lapu-an alam ningje un-an lasi. Nanglitum media abutung aphan ta nanglitum nangchetongdun thek apot me parlo, kardom, kurvangthu. Karbi Student Youth Council asong ingdeng 15 amahang kethek arni katalon pon. Lasonsi Langhin Auditorium Hall along Karbi Student and Youth Council, KSYC asong ningkan 15 amahang kethek arni katalon pon. Laso along aluhi aman apeng pen rat asai klembangphu Litsong Rongphar lapen Saising Rongpi, Protima Enghipi, lasonsi kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun lapen apor kimi pen Nonggong KSA penta chetongdunsi bangso ajai mek along chethan chimum ponsi mesen me-et pen KSYC ingsamjin pen pechun pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. 15th birth anniversary KSYC labangso amei along nelitum Karbi Lo Charli Asong atum nangchetonglo. Lasi labangso amei sitame mesen me-et pen pechun nang pu kechengsi neli ahin pen hirjume sitame pajirlo lapen pini labangso amei along jasemet pet nangchetong do-an atum sitame neli ahin pen kachiningri pon kangtung ke lahelo. Karbi ariso ejang ove kimi atum sitame det longri aphar pachingthurji aphrang japonjilang pulo tangte, mo heta neli ningjelo, badu nangchechardunde pin arisim si ilitum on nangji. Lake kopiloma pulo tangte education cholo. Education ke lapuson ahormu, pini nangli ko-an ne lo kacharli badu nangchini. Seta nangli kethek par pu abang ke lake rat nangchiniji. Lalo pulo tangte, ilitum ado, abangphutin abangphitin sitame lo charli thekreplo pulo tangte, ilitum fundamental rights kopilo, ilitum jakong kopilo, ilitum akemang kopilo, halata ilitum kachini aphan joicheji. Non ke ilitum akhei along lo kacharli ahin kapaphihup dopiklang pusi neli puji. Dopiklang pu ajoine si pini jasemet pet pini PGR, VGR kopilo pusitame than nangkok. Pini six communities atum aphan ST status abang kehangloklo, lata kopilo pu than nangkok. Lapen thot, Hemprek ta hang nangji, kopi pusi hang nangji, halata ilitum chethan nangkoklo. Sitame lahai hui a-knowledge jongsi, lahai hui alam jongsi ilitum thanjok plot nangji pulo tangte lake anuttin abangphitin tame lo kacharli abang ke ilitum achieve vek nangpo. Ilitum thekreplo pulo tangte lake ilitum apharman ilitum constitutional right lake. Hemprek kangthim ta itum a-constitutional right, PGR, VGR lata land belongs to Karbi Anglong Autonomous Council pulo tangte Karbi Anglong alongle pusi lata itum chechinipo. Lalo pulo tangte ilitum rights ta ultimately itum kachinitang lapen halabangso rights kachehang ta ilitum joikepo. Lasi jasemet pet abang ke toklang pachehung nangpo. Lapen hini abang ke lahelo. Pini khei identity pulo tangte kopilo ilitum kachinidam. Khei identity pulo tangte ilitum a-culture helo, ilitum alammet helo, ilitum apindeng sumpot helo. Si pini Karbi ariso ejang atum la modern labangso a-generation pusi pu nangkokpo, halabangso generation abang ke pini Karbi apindeng sumpot ta kapangbo nathu si chihung ronglo. Lake ilitum aphan mo arnisi ke lake kopiloma cultural onslaught, culture kapangbo ajutang pusi ilitum ke ir nangkokji. Lapusi halabang ta pacheman longledet nangji pulo tangte KSA, KSYC a-responsible lo, halahai ta ilitum check chirim pon nangpo. Halahai ta ilitum si chekhang pon nangpo lapen un an abang ke Karbi alammet lamchong mesen me-et pen kaningje ponji aphan choklim pen ilitum kapapulapji aphan, kapaningje-etji aphan abang ta ilitum adaito che-en nangpo lake. Ilitum pen aphrang akesar atum ke lake bang ave dam-etlo. Non kevangjilang ave aphan a-responsibility ke non kethurmi lo kacharli ariso ejang atum si en nangpo. Tangte nelitum la, non nanglitum kopilo, rong asar atum aphan laso alam, laso nanglitum along la KSYC di, laso along nanglitum kepacherapdunji. Dam kimi kalilo. Det longri aphan jongsi raikom nangji pulo tangte kechengsi nangkechengji ke lake rong abasapo lo mate rong arup along arong asar atum helo pusi nelitum abang chini lapen ilitum alongri amatsi recho kapathe alongri pinak, rong asar kapathe alongri pinak apotsi lake ultimately KSA, KSYC atum kachesong along setame rong asar atum, rong asar atum abidi sore abang kenangsot lapen alanglitum ta un pulo tangte jakong le pupe setame bidi sore abang ke lake ilitum chepachoi nangkokpo. Chepachoiche pulo tangte Karbi Anglong alongle ke mo arnisi ke komat alongle lo, komat alongri lo puta ilitum charju nangkok thek. Lasi rong asar atum ta non ta apor dolang, Karbi Anglong ke lake Karbi akhei alongri, Karbi akhei alongle, Karbi akhei atumsi, netumsi alongle ahemphu abang ke alangtum ta cheparo ko hai nangji. Labang ke nelitum mention ri pedoverlo. Lapen kechokche kelele do-an adim setame rong asar atum ajakong do, kangsaiji ajakong do, customary law. Halabangso a-court setame non kedo-etlo apot pini akangsai abang ke alangtum pen dengpon nangji. Badule chokche klemnon, badule mek langno lu langno asai klemnon, alangtum labangso akechokche abang ke alangtum labangso kopiloma akangsai ajakong abang alangtum chip rimpon pame nangpo. Kali pulote pini eson bak a-case le pholok setame police arideng lerok. Eson bak asapso chokchedet setame police arideng lerok. Pulote ilitum Karbi a-customary law, Karbi aron pen mentulo kachingsaipo. Karbi aron pen mentulo ilitum aphan tovar keme nangjapo, halabang ta ilitum mo arnisi abang ke ingbodet. Lasi labang itum klem nangne, lapen Karbi rong asar atum atum kaiketa medo. Kopi akesung ma Karbi rong asar atum kepho, KSA atum kacherapdunji aphan ta chesikding, lason athaksi KSYC atum ta kacherapdunji aphan chesikding dangsi dolo labang ke. Lasi seta det longri aphan kemang kapachunji aphan abang ke lake KSA, KSYC dele arpu kali, rong asar, rup asar, basapo basapi atum aphan tame halabang ke arpu doreplo pusi neli abang ke choningri ingtung. Phaikuni niphai 12 arni KARA mate Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen achiklo jonvang mei kepadopon asonsi pini Puchim Gojalipar open stage along mei padopon. Laso along mei charipon Gotom Kemprai alangli pensi mei chariponlo. Mei along kachetongdun kadokave khei nerkep chingrumsi rong asar atum arpu lapen rong rup kachelang nangji lapen longle kacheraikom nangji lahaihui sodak pen chingvaiponlo. Lapen non pen ke rong asar atum setame NOC mate no objection certificate alo setame pi-unlo pusi NOC alo ta pini kadokave ta cheronponlo. Lapen mei along Budho Taro, President, Harsing Ronghang, Secretary, lapen kadokave KARA along klembangphu do-an lapen SGB rong asar atum do-an chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Itum Karbi Anglong Rong Asar Amei, Amei, ha 2015 pen pini an angthum 15 chiklo jon amei kepipon. Every second Saturday. Seta arnisi second Saturday arnisi bi ladak arong along, Aronghat, Kulipar pu arong along asapso kasiksak tarik abang ke nelitum lar nangkoklo. Seta nelitum dak pini mesen me-et pen pachunpon longlo. Nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen kaiketa achiklo jonvang si nelitum laso amei kepipon. Si pini nelitum along dak CEM angin pula seta CEM program dak Kulia along le, Langhin along le isi program tu kok pu, alangli bang lo, alangli phone pensi nangthan lo ya bang lo, nangtum dunut si alangli. Pima nangtum kachingvaipon, nelitum nangchedondun lo pusi, EM request ni nangchechaklo. Lapen ladak nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen kaiketa kemathapon nelitum peace do nangji. Nelitum ke lasi bangso peace pen kematha pen ajoine si nelitum pini khei sirkep an dak chetongponlo. Akhei tin ta nelitum along do. Si akhei tin pen dolo pulo tangte la peace kedo. Kaike klem rap ta dam pulo tangte itum peace ke dopo. Lasi peace kedo nangji pulo tangte hodai ta kachingrum. CEM sir hodai neliver alam lo je peace do nangji. Peace ave pulote development avelo pu alamsi nelitum laso angthun pensi nelitum kamatha ponlo je laso bangso peace aphan nelitum kaiketa kar-i lalo. Pen nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen ke nelitum kaiketa CEM sir aphan choro ponlo je ilitum akeklem kedam along nang kaiketa nangchetongdun, pen nangchetongdun alangli. Kaiketa nangchetongdun, ilitum kopima kemang labang nangpachetongdun. Lasi nelitum aphan ke Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen ke Governor aphrangsi nelitum aphan singkhor janta nangpi ponlo. Lasi nelitum pini NOC ketok long ajakong tame nelitum along dokoklo. Lasi nelitum KRA lapen KARA ahokpet ke kachekak nangkok abang ke lahelo je alanglitum KRA atum abang ke politics kepathu, election hodai ta attend dun, chu kedamtang MAC along ta latum ke bang printer keme do latum attend dunlo. Lasi nelitum ke kamathalo kaiketa nelitum ke election kethuri aphan le labangso rong asar nelitum keseng kali. Nelitum ke rong rup kaiketa ke chepangthir nangji lapen rong bisar kindar pen chenglok rong along kopisi keklem dam nangji ba lo kethekthe atum ta lo pathek nangji, lun tomo kethekthe atum ta pathek nangji atum pina. Nelitum ke lake politics apasong le ke pathek mo nelitum ke lasi nelitum a Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen ke election ke kai mo mo ta thurthe pusi nelitum ke decision en ponlo. Lasi komat ma sorkar kedo hadak ke nelitum ke lahelo nelitum asong lo, asar lo. Tangte nanglitum lo. Sorkar le do nelitum ke alanglitum along ta hang dampo development ke pini pina Congress le do pu ta Congress le nelitum ke dampo. Nelitum ke rong asar atum ke nelitum ta politics pathu longle. Jongsi komane rong asar jongsi thurji pulote lake KARA amen abang thur longle. Lake klardak alam lo, KARA amen abang thurthe. Association along pen amen chethan ponsi nelitum hadak alangli Congress abang thur tame, BJP abang thur tame, ang kudun thai sita nelitum KARA asong pen abang direct thurthe. Lalo. Tangte nanglitum la chiklo jon abang kachingvai pon nang pipi a pensi kachingvai pon pon nangtum. Pi aron am. Kechengsi nelitum kachingvai pon abang ke lalo je. Nelitum ke registration ta do. Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke registration dokok. Lasi registration along kopipi aron atang jutang along keklem nangji kedam nangji. Festival along tame nelitum cherap chetongdun der. Lasi lahai aputhak tame nelitum chingvai ponlo. Lapen non tomo mane arong asar alongsi thekthe pote lahai kethan pon lahai lo. Pini abang ke. Ako isi abang ke lalo nelitum ke dak ke kisuman arong asar along ke lo kethekthe atum dopik. Lahai atum ta NOC ketok ni koson aron atang ma lahai kethan chingvai pon do. Cholo.